Ponieważ poprzedni odcinek wyszedł nam bardzo dobrze, oglądaliście go w bardzo dużej ilości z dużą ciekawością, więc dziś odcinek drugi. Kubrick tu, Piotr. I piwo. Zapraszamy. To będzie coś. No, Opowiadałem o tym, że o tych kegach, nie? aha. No to jest artefakt do tych kegów. Czyli normalny kran taki jak jest w pubie. Taki pyk, Tak, pyk, nakręcam no. go sobie i Trzeba regulować te wszystkie tak, żeby się nie pieniło tak jest. po ściance. tak, coś tu jeszcze jest ciekawego. Tu mamy, a propos syfonu. Tu mamy te naboje takie jak... Dwutlenek węgla. Tak, dwutlenek węgla, który wkręcam do... Gdzie ja to miałem? Tu. Do czegoś takiego. Taki zaworek z reduktorem, tu nawet ciśnienie widać. Tak? To przykręcam do tej szybkozłączki, o której mówiłem, a z drugiej strony wkręcam Dwutlenek węgla. ten dwutlenek węgla, kranik po przeciwnej stronie kega, no i mamy tak zwanego party kega, czyli idealna rzecz na imprezę w ogrodzie. Tak jest. To. Powiedz Piotrze, jak długo się robi, powiedzmy od startu, czyli wyciągasz takie coś z piwniczki, po jakim czasie napijemy się piwka z tego, co zrobimy? W ogóle tak, sam proces ważenia piwa trwa około 6 godzin. Załóżmy, że nie rozrabiamy wcześniej drożdży, tylko mamy takie gotowe, suche. Mówię od momencie wyciągnięcia garnka, aż do momentu, kiedy myję ten garnek i jest Czyli koniec. sprzątasz, Tak, 6 godzin. 6 godzin ze sprzątaniem. Natomiast piwo fermentuje około 2 tygodni. Jak mamy jakieś takie mocniejsze piwko, no to wtedy ono fermentuje i 4 i więcej tygodni. Czyli cały etap fermentacji dzielimy przeważnie na dwa etapy. Pierwsza fermentacja tak zwana burzliwa, kiedy tam jest dużo piany I zadyma. i zadyma jest ostra. Zlewamy to potem do tego balona. No i sobie kolejne 2 tygodnie stoi w tym balonie. Ale już spokojniej wtedy. Ale wtedy już jest spokojnie, te osady drożdżowe jeszcze opadają na dno, piwo się klaruje i wtedy je zlewamy do butelek. Czyli gotowe piwo mamy po około miesiącu, przy czym znowu musimy dokonać refermentacji w butelce, czyli poczekać jakiś czas, żeby ono się po pierwsze nagazowało, a po drugie, żeby wydobyć z niego jakiś smak. Ono musi troszeczkę odstać. I są gatunki, które mogą długo leżeć w piwnicy i spróbujemy ich dopiero za pół roku, bo to jest na przykład takie piwo, które powinno... To. Tak, to jest piwo, zresztą za chwilę opowiem, co to jest za piwo. Ono powinno dłużej leżeć, ale są takie piwa jak na przykład pszenica, pszeniczne piwo, które pijemy właściwie bardzo szybko, zaraz na fermentowaniu. Jeżdżę często na rowerze i gość ma pszeniczne piwo. Myślałem, że to jest rarytas, a to po prostu jest najszybciej do zrobienia. Bardzo szybko. Tak samo te wszystkie modne IPy amerykańskie, to też jest piwo, które powinniśmy akurat wypić. Na świeżo. Wypić w miarę szybko. Dawaj następny. I ostatnia skrzyneczka. Przyznam szczerze, że zanim znalazłem Kubricka, to też trzymałem słody, bo tu mamy słody, w takim koszu, dlatego że raz na jakiś czas coś się wysypuje. Nie ma takiej możliwości. Zawsze się coś wysypuje, więc wtedy mogę sobie to szybko wszystko pozbierać. I ważne jest, żeby było dno płaskie. Tak, żeby było dno płaskie, bo wtedy... Czyste, łatwe do wymycia, Tak. łatwe do ogarnięcia. Czyli wszelkie jakieś kratownice na dnie to jest po prostu No nie, bzdura. bo mi się widzisz, tu mamy takie woreczki, to może mi się przerwać. To może mi się po prostu Tak. przerwać. No i źle mi to będzie po prostu wybierać, gdyby mi się coś wysypało. To są słody, to są słody specjalne, czyli mamy słody bazowe, tak jak na przykład słód Ale pilizneński. czekaj, co to za słód? To jest zwykły jęczmień. To jest jęczmień, tak, to jest Ale jęczmień. to jest bez tych łup, czy ja dobrze widzę? To Tak, jest nie- specjalny jęczmień? To jest taki jęczmień, który jest słodowany, czyli bierzemy ziarno pszenicy, namaczamy je, ono zaczyna proces kiełkowania, wtedy się wytrąca skrobia i ten proces jest przerwany. Ale czekaj, pszenicy czy jęczmienia? To jest jęczmień.
Ale mówiłeś o ziarnach pszenicy. A pszenicę stosujemy, ale do piwa pszenicznego. Do piwa pszenicznego. A Czyli i tak to- samo jęczmień, tak? On jest zamaczany, rozpoczyna Tak, się tak, jakby to jest to to życie samo. się zaczyna, Tak, tak? tak. I wtedy ona ma w sobie na tyle dużo tej skrobi Okej. i dzięki temu w ogóle mamy ten cukier w piwie, dzięki czemu się zaczyna proces fermentacji. Bardzo karpie lubią jęczmień. A. O, i widzisz, a to jest taki nieśrutowany. Ja go muszę ześrutować. Opowiadałeś mi taką maszynką jak do mięsa. Jak do mięsa. Czyli go tak przetrącasz, tak? Czyli Tak, żeby go na pół, żeby na pół. żeby szybciej jakby ta powierzchnia była większa. Tak, a to jest już taki ześrutowany i to, jest, zajebiste. i to jest docelowa taka śruta, której używamy do wyrobu piwa. Powiedziałem, że tu są słody specjalne, bo bazowe trzymam jeszcze gdzie indziej. Po prostu bazowe by mi się tutaj mogły nie zmieścić. Do piwa zużywamy przeciętnie około 5 kg słodu. Przeciętnie. A tu mam słód, popatrz, to jest słód czekoladowy. O kurde. Nie? To znaczy, że on nie jest z To czekolady. dla dzieci. Z Piwo czekolady, dla dzieci. tylko że wnosi takie nuty czekoladowe. I tutaj już jest podobny taki ciemny, barwiący. To jest Ale ziarno. od tego jest ciemne piwo? Tak. I wiesz co? I tak naprawdę to na całą warkę, żeby uzyskać takie ciemne piwo, to ci tak naprawdę wystarczy tyle. To tak barwi, do tego stopnia. Ale smak i barwa, tak? Czyli te wszystkie ciemne, mocne. A dlaczego ciemne piwo jest mocne? Zazwyczaj. Ale to nie jest prawda. Na przykład wyspiarskie portery są piwami lekkimi, w granicach 4-5%. Tak? To nawet. Stauty. Na Znaczy, wysp- porter, na tak, wyspie nie teoretycznie jeżdżę. porter jest mocniejszy niż stout, ale to nie ma znaczenia. Natomiast nasz porter bałtycki, już jest piwem ciemnym, który jest piwem mocnym. No. No i teraz wróćmy do mocnych piw. To jest, popatrz, w tej małej buteleczce to się nazywa rosyjski stout imperialny. To ma jakieś 9% alkoholu, dlatego dałem to do buteleczki 0,3. Bo jak wypijesz 0,5, To już jest gorzej. No. To już jest gorzej. to już jest robota jakaś tam. Natomiast piwa lekkie, tam stoi Pils, Tak? no to już albo daję do takich większych butelek. Jest na takie przykład lekkomętne, nie? lekko mętnawe, ja wtedy chyba zapomniałem dodać właśnie tego, bo wyciągnęliśmy to z lodówki, zapomniałem dodać tego mchu irlandzkiego, także mamy, widzimy jak wygląda Czyli ten gdybyś efekt. dodał tego mchu, byłoby już idealnie przeźroczyste, byłoby a tak klarowne. jest po prostu Ale to jest dalej dobre piwo. mętne. No i całość jeździ Na platformie. na platformie całość jeździ. Zdecydowałem się na platformę, ponieważ, a nie na karta, dlatego że dla mnie będzie to rozwiązanie, jest to znacznie wygodniejsze. Po prostu ta manewrowość, wiesz, mogę w każdej dowolnej chwili to przesunąć do przodu, do tyłu, obrócić pod kątem i operuję tylko i wyłącznie jedną ręką. Nie potrzebuję nawet dwóch rąk, bo u mnie jest po prostu równiutko. Karta musiałbym po prostu przechylić, a ja z tym nigdzie nie jeżdżę. Ja z tym jeżdżę tylko na tym jednym pięterku. W jednym pomieszczeniu de facto, bo ja potrzebuję wyjechać za szafy, powiedzmy, na środek pokoju, porozkładać to, co potrzebuję i wybrać i znieść na dół do kuchni. Posłuchajcie, Piotr, powiedz jeszcze szybciutko, jak się takie piwo waży. Od początku taka zupełna abecadło Dobra. piwa. Potrzebujemy tak, zwykły emaliowany garnek około 30 litrów. Jakieś 5 kilo słodu. Są wyspecjalizowane sklepy w internecie, można to znaleźć i kupić gotowe nawet już zestawy i z drożdżami i z chmielem. Sypiemy ten słód do garnka z wodą, ta woda już wcześniej jest podgrzana. Gotujemy, znaczy nie gotujemy, zacieramy. Mamy Mieszamy. Mieszamy w temperaturze między 62 a 72, w zależności od efektu stopni Celsjusza, w zależności od efektu, jaki chcemy uzyskać. Następnie filtrujemy, czyli oddzielamy tą brzeczkę od młota, to się młóto nazywa, tak? Czyli to gęste, po prostu zostaje sama płynna taka woda, tak? Zostaje taka mętna woda i to dopiero gotujemy. I jak zaczyna Normalnie się gotować, gotujemy 100 stopni. Normalnie gotujemy 100 stopni i w trakcie tego gotowania chmielimy. Na początku na goryczkę dodajemy taki goryczkowy chmiel, a pod koniec dodajemy chmiel aromatyczny. Jak nam się to skończy ten proces gotowania, który trwa około godziny, należy to w miarę szybko schłodzić. Różne są patenty, ja już się dorobiłem chłodnicy takiej spiralnej, którą podłączam do zwykłego kranu, a wylew idzie pod prysznic
I w Czyli ciągu- jest rurka zanurzona w tym piwie. Tak jest. Włączasz wodę, woda zimna z kranu Zimna przelatuje przez to chłodzi i wylatuje. Chłodzi, tak? tak, z drugiej strony wychodzi gorąca woda, którą notabene możemy wykorzystać od razu do mycia tego wszystkiego, co żeśmy dodatkowo przed chwilą ubrudzili. Tak. Bo to mycie to jest w ogóle to jest fizyczna praca. To piwo jest taką nagrodą za taką ciężką fizyczną pracę. Jak mamy schłodzone to piwo, znowu w zależności od stylu, czy to jest górna, czy dolna fermentacja. Górna to jest około 20 stopni, temperatura otoczenia, dolna to jest około 10, tak w dużym skrócie. Dodajemy drożdży i fermentujemy. No i potem jest to, o czym Ale już w tym wspomniałem. garnku, czy? Nie, zlewamy to do wiaderka. Przepraszam bardzo, zapomniałem że to musimy, i po to są te rurki mi potrzebne, żeby to zlać do wiaderka. I wtedy Przykrywamy. albo 20 stopni, albo 10. Albo 10, w zależności od I ile to stylu. wtedy trwa? I to tak jak powiedziałem, 2 tygodnie pierwszy etap fermentacji To wiaderko możliwej. przykryte, nie przykryte? Przykryte deklem i z rurką fermentacyjną, ale są też takie... Jak do wina. Jak do wina, Ale z tym dokładnie. takim bym... No z tym to, pamiętasz, tam były te rurki, tam gdzie były te korki do wina, to Tak, tam tak, były tak. też te rurki fermentacyjne. No i to trwa 2 tygodnie, zlewamy potem na cichą, kolejne 2 tygodnie i następnie przygotowujemy butelki, jakieś 2 godziny czyszczenia, płukania, dezynfekowania i rozlewamy. Sam rozlew trwa około 3 godzin. Z procesem mycia i ogólnego bajzlu. Najlepiej jakby wszyscy z domu wyszli, bo kuchnia jest zajęta całkowicie przeze mnie. A ten drugi etap, czyli zlewanie z jednego z burzliwej fermentacji na cichą, no to jest może pół godziny, bo trzeba tylko drugie wiaderko albo gąsior szklany zdezynfekować i to wszystko. Czyli słuchajcie, jeżeli ktoś będzie chciał dowiedzieć się, jak się robi piwo, to trzeba obejrzeć epizod tam któryś, 20, 21, może 22. Jeżeli nie zapamięta, od nowa. Tu chyba będzie najwięcej oglądalności, Piotrek, na tym odcinku. Także słuchajcie, no absolutnie niestandardowe wykorzystanie systemu tu, ale pokazuje tylko, że właśnie ten układ przegród, ten układ koszy, platforma zdają egzamin naprawdę I to, że jest duży koszt i jest małe, płytki, że są przegrody, które są regulowane i dodatkowo tam był, pamiętasz, organizer multi, który ja sobie mogę Na te dołożyć. drobiazgi. Jeżeli mi się tych drobiazgów pojawi więcej, to ja mam jeszcze jeden taki i sobie go też tutaj mogę wsadzić. A jeśli okaże się, że czegoś mi brakuje, że potrzebuję jeszcze dołożyć coś do mojego systemu, który się już od 15 lat rozbudowuje i kto wie, czym się to zakończy, to dokupuję sobie kolejny taki kosz. A teraz posłuchajcie, jeżeli mamy nowość dzisiaj w studio, zobaczcie u góry. Zobaczcie u góry, mamy nad głowami powieszone nasze kosze, skrzynki i organizery systemu tu na naszej platformie, która jest bez kółek. I teraz posłuchajcie, jeżeli nie robimy często piwa, raz na jakiś czas, to Piotr, wpinamy sobie to i nam w ogóle nie przeszkadza, No prawda? tak, bo jest wysoko, Bo jest wysoko. nie stoi na podłodze. Kochani, także w dzisiejszym odcinku pokazaliśmy Wam takie, no myślę, że niestandardowe wykorzystanie systemu Kubrick tu, koszy, platformy. Piotr to miał po prostu u siebie, gdzieś tam w przerwie między nagraniami rozmawialiśmy i on nam o tym opowiedział. Mówię, dawaj, przywoź, pokaż. I słuchajcie, zrobił się odcinek o wykorzystaniu systemu tu nietypowym, ale również bardzo fajny odcinek o pasji Piotra, czyli o ważeniu piwa, o tym, że każdy z nas może sobie to piwo uważyć, że naprawdę jest to wyjątkowo smaczne piwo. I co? Otwieramy? Otwieramy. Czekaj, mamy tutaj 2 kubeczki kubrickowe. I teraz, kochani, zdrówko. 170 warka, ciemne. Russian Imperial Stout. Oj, to będzie mocne piwo. Ono się nie będzie aż tak mocno pienić. Okej. W smaku takie oleiste będzie. Piotr, dzięki. Zdrowie naszych subskrybentów. Subskrybujcie nas. I lajkujcie. Jaki zapach. Russian. Czekolada. Do zobaczenia. Pozdrawiam.